ahubwo abastar dufise n'imitima ikomeye kuko duhura n'ibi baby man nawe uvuga ati sasa nibiki ndaki urugwara nibiki Cyananira kwihangana. Tuni imitima ikomeye aho. Cyananira kwihangana. Kuko yaba turyamana n'abaturondera bose. Sinzi. Nari mfise umusto dukundana kwera kandi mwiza. Chuki kabisa. Ninkaraba ndaki. Ibi vyana sinzi kwera. Man. Mu Burundi dufise abana beza. Wallahi. Urabibona. Ni so. Sanga nyine kana kirire kuyikiniki. Umutima urahabuka man. Kana wewe ubwa tije kana yemwe nirazma naho ivya madamu vyashushera biragaruka hanyuma ni after. Abana bari mu rugo bakura bage hama bakayisubira kuyambara bageze muri ntuzenya. Bageze muri impande ya portail akasubira kambara agasi fresh. Umva we ntushobora kuvyihanganira ukavuga ati wapi so dukundana. No badi. Twe turakurugwa cyane. Abahungu turi faible. Avyumva. Rero ubwiza bw'abakobwa. Ni sinzi kumuhungu nihagire nejo bundi umuntu azuza aravuga ngo nta mukobwa ngo giye ngo yoshitura ngo biki aragushitura fresh gusa ukihagarara ko ukajya umutima amenye gusa ewana ukavuga ati yewe ko iki cyara kwiri vraiment icadanje kiyarenze no gitabira nta burufa. Hello la famille meze neza ku ruhande rwanje meze neza hama turi mu kiganiro Let's Vibe ku batarakora subscribe ni Wagos TV ku ma platform yose. Uno musi mu kiganiro Let's Vibe twabazaniye umu invité musanzwe mumenyereye muri industry akaba asanzwe ari umuririmbyi kandi akaba ari n'umujournaliste. Sinomuvuga mu mazina wenyene na aramutse abakunzi ba Let's Vibe aramutse abakunzi biwe yongera aramutse n'abakunzi ba Wagos TV turabakiriye. Ndaramukije abakunzi ba Wagos TV abakunzi b'ikiganiro Let's Vibes n'abakunzi banje mwese aho muri mwubaho murabizi mwese ko ndabakunda cyane ko tubakunda cyane hama my name is Flexboy shakuranyita promoter shakuranyita nandi mazina menshi yose ndayakira bon Flexboy ku mazina wahawe n'abavyeyi woba witwa gute? Nitunga Gifleri ya. Ni giki cagutumye wita utucagura iryo zina Flexboy kuko kwizina ryawe ntitwumva basi ko vyo bifitaniye nyene vyo abisana buke ni giki cakwinfluence nyene kuvuga ko kuwo kwituko. Bon Flexboy je musanzwe ndi flex umuntu ari flexible mu mutwe. Okay. Kuba tumva igifaransa umuntu ari flexible abetse gute basha ndiko ndababwira. Umuntu nyene ari cool namwe muca mu bitabo. Okay. Rero nyene wumva twije kwishura kubera namye ndi umuntu nyene atanga vibes urumva. Rero nyene aho nicaye waje wanashaka bashobora gusanga hari abantu urumva namye ndi nari umuntu aho ndi haba hari antoine nabandi antoine n'abantu kubera iki naguma nyene natanga vibes nyene. Rero mu nyuma sinzi abajama batangwa Flexboy uko nyene carira mfata basha ikintu kimwe je shaka kubaza jewe ntimutwenga ariko baravuga ati umuntu ari cool ariko je nabaze kumva nyene besha ko arivuga ariko je nimutwenge sintahura neza umuntu ari cool ameze gute kubwawe urashobora kudusigurira umuntu ari cool ameze gute? Umuntu ari cool cyambere yaga neza samakeya aroma nta gwanko ni wa muntu ni yabashavuye utaza gupfa kuyahomaka ni wa muntu ahari hose agerageza gutanga umunezero aciye bugufi afise igishika ku bantu niwe muntu ari cool ubwanje niko bimeze. Okay. Sinzi nko kubandi umuntu ari cool ntavyo nzi mwagiye ku bwanje nuko nyine. Jewe ndavyumva uko nyene ariko bon sinahura nyene sense yacu exactement ngene kuntu. Bon ikintu twabakubatse. Flexboy. Wavuze ko usanzwe uri muririmbyi ariko mu iki gihe ukaba uri gukora nk'umujournaliste. Abantu akenshi usanga bazwi nyene usanga anko hari n'umuhungu usanga abakobwa akenshi usanga babahurumbira ugasanga nk'ubu urashitse ko ikintu kuri ku ma platform yawe
ugasanga ko barakwandikira amajambo bakwaza ibiki n'ibiki mu gihe wari uri umuririmbyi kwandika ikibazo mu gihe wari uri umuririmbyi wari usanzwe uri en couple je namye ndi en couple kuva no muri primaire kuva mu wa mbere basha mu vyombe je kuva muri primaire namye ndi en couple kuva mu wa mbere première primaire wari en couple nari mfise academy nyine mana ya nitamwe kari karankunda sana kweli gushika no ariko bunye sinisi ariko ubusindi en couple oya birahindutse oya ubusindi en couple niya urakana kanyitamwe ahubwo ngenda ndagusabye domande kane bakumva kare bakumva baraheze nabibona barananze barahejeje ndahombye mu ico gihe wari uri en couple abantu usanga ari star akenshi uko duha tubibona usanga kujya baguma bakwandikira kinibiki ugasanga sinzi nk'ubu nko ku mukobwa barimo kundanya byakira gute canke nko muri relation yanyu nta ngorane byatera uri umustar nivyo ufise visibility yindi na cyane cyane hit hari abakobwa baza bakurikira hit sivyo baza bavuga ati naka reka ujye turazinanye urumva ngo neje umva just yemere ku bandi bakobwa anko mutari munazinanye hari igihe nyine naho iyo kwandikira sava ukamwishyura sava naho nyine uvuga ati birenze iwana we wakacarenza ko arumva akavyexagera iki niki urumva so ku ruhande rw'umukobwa tuba dukundanye icambere nawe nyene bivana n'uburyo twakundaniyemo hari aho usanga nawe yaba yarakurikiye hit uravyumva ugasanga je navuze ati bon muno mwanya kubera ndi single reka ndamutore ntacu dukundane mugabo nawe nyene muri ico gihe aratahura kubera uri umustar sivyo ni kuvuga uri umustar ukenera gukora clip n'abandi urakoresha aba queen videos sivyo abo ba queen videos baraza bakakwicarako akakubwira nurumva nawe cuvyumva bisaba urukundo niki bisaba kwizerana sivyo rero bivanye na influence uba ufise wewe uyo mukobwa muba mukundanye ahubwo bakwiye kugutahura je uwo twari dukundanye kera ntahura cyane ahubwo nivyo yankundira niyo abonye ntari ko ndanakora ngo ati ushaka kuzima iki niki abo bandi baza pembeni nabo nyene urumva baza nk'abafans yabafata nk'abafans nyene banje kuko urumva wewe jiwe uwo dukundanye we yarabazi ati ndabizi ko ari umushari wanje ndabizi ko turi en couple ndabizi ko atomvanga nubwo yoja kumvanga abo bandi ntibaza kugira ntibaza kumuronkera umwanya je nk'uwo ampa sivyo nk'ubu winyi nko muri commentaire dufate washitseho nk'indirimbo canke iyindi video yariyo yose muri commentaire hakaza umuntu nyene yandika ibintu nyene ubona ko atari vyoroshe kujya usanga abandi bavuga ati indirimbo iraryoshe ibiki ugasanga nyene yanditse ibintu vyinshi akagusanga nk'akanumero akavuga ati tuzohure ibintu nk'ivyo we mu gihe nk'uwo mwari mukundanya bibonye yavyifatamo gute ivyo ntibibura kandi sinzi kuri we urumva ntihabura gufuha ntihabura gufuha nawe iwe ari wewe uravyumva yuko iyo nimero muza muravugana muvugana ibiki urumva bashaka nyine ku abona yuko umengo nyine umunsi umwe uzohava umuheba uzohava n'undi mukobwa nyine urumva kubera uri umustar agumana bwa bwoba mugabo wewe kubw'umutekano wiwawe n'umutekano w'urukundo rwanyu iyo ugiye aho ubugiye uramubwira ati chérie turashobora kujana ngaha je nzofise concert ngaha nzofise iyo clip ngaha uyu munsi n'uyu iki niki komsa agashira amakenga kubera ko no mu bakobwa nimba nzoba ngiye gukora clip sivyo yego haraba queen videos mugabo akabazi yuko je ndi kumwe n'umushari wanje ujya mu queen videos aragira ama limits aravuga ati ati ko bari kumwe na sheri wiwe je nkora akazi gusa turavana ko nta kindi mugabo mu gihe nyene mba DJ nyene iki niki mu queen videos urumva hari ibintu nyene uravyumva nawe ashaka utigute iki niki ibintu byinshi mugabo abona turi kumwe n'umusheri wanje canke iki avuga ati
si je ndireka nkora akazi gusa kanzanye nta kindi ya mu aba queen video tubona ibintu basaba bakobagira nko ma clip ya nkuko bantu nka Jane ifitiye ubwoba man bijyanye navyo arashobora navyo arashobora ariko nyine harabisha ni impano ni impano kandi abandi bumva batavuga barabivuga ati journaliste ngo Jesse no bishobora ni nka kujya nabo urumva bajya ba queen video byo bintu barabagira basi dufate akenshi tuba tubona indirimbo itarasohoka barashirako nyene kugira babe barayipromotinga itarasohoka abenshi bagatangura kuvuga ati barakundanye ibiki muri ico gihe nka twebwe tutaba tubizi ku by'ukuri baba bakundanye canke baba bapfana akazi bon icambere aho baba bakreye buzz sivyo bakreye buzz rero muko gukraya buzz ntihabura babiri canke batatu baba babizi yuko ari buzz ego sivyo na cyane cyane aba hafi dufate nko muri rimwe afise management yocaza kuyadukiza kuri rezo sociaux ngo turakundanye nanaka oya ni ibintu aba yaravuganye na management ati rero iyi ndirimbo kugira ize gufata ize kugira visibilité niniya premièrement reka du créer buzz vuga yuko uyu mukobwa nyene dukundana iki niki basi nka kujya kwa Melanin Boy na Ani na Ani mwara byumvise bavuga ngo urumva ngo barasohokana iki niki yari brand ntibakundana baragerageje ku brandinga iki indirimbo ya rero nk'ubonye nk'umushyira wa Melanin Boy urumva abazi ati ivyo urumva kubera kuri terre bari kumwe urumva ngaho urumva yo cagira umutima yo cagira ubwoba ngo urumva ngo barakundana serious oya kandi nigiye bagenda gushutinga azi yuko ati ujyanye bapfana akazi gusa nta kindi ariko gusa iyi ni buzz iyi urumva umushira wawe ategeza kuba nyine azi amakuru amwe nyene mu gihe umushira nawe utabimubwira canke mutajana muri ama clip canke akaba atabitswe ari buzz mako muragira mu ico gihe naho oya muri ico gihe akubajije chérie ibi nibiki mbona eske uramubwira rero mati bonje akanakazi two turakrea buzz urumva ibi nibi urabizi ibintu bya entertainment ukabimusigurira mu gihe adashoboye kubitahura naho nk'ubu aciye akubwira ati ivyo ntavyo nshaka ibintu nk'ivyo kubwabo vyifatamo gute sha Jesse numva ko twakundana n'umukobwa atantahura nukuri kw'Imana biramutse bishitse ntantahure c'est-à-dire ahubwo nawe nje no twakundanye azi ko nkora umuziki yoca mbwira ngo ivyo wonye ngo bihebe ngo nkuko bambwiye heba kuririmba ego akubwiye navyo nti we nk'umushara wawe akubwiye ati heba kuririmba kubwawe wobiheba canke sha je wapi kwera mbwiye ngo bihebe wapi kweli wewe prefera kubandanya muziki je ndabandanije ahubwo wewe udashaka kubandanya nanje peace aho kubgawe urazi ahantu kenshi bikunda gukarira ku basineaste okay ko tusanga abasineaste urumva kujya ku acting action usanga araje kuryamye ko ikinyama bizu ana muri action ni action man ni action nyene bizu shiri iki niki akakwita dia iki niki imagine rero uri nk'umugabo kandi ivyama vyashitse ndafate turi en couple sivyo ndi umugabo wawe ukazibona ndabonye muri action nyene ikindi kigawe kiragukorako kigusoma yego kwe je natanze miliyoni na miliyoni ubwo ndagukore muhira uko yankorera ku mugore umusoma kwe urazi be yiwe ata usanga bakora avuga ati bon jewe ibyo bintu sishaka kusura kubikubonamo bakora mwicirantu ze carrière yiwe fo ko umuntu akora yisanzwe iyo ayo n'aba mentalite y'abirabure y'abanyafrika nyine taratera imbere sino ahandi nibisanzwe ariko sukumva ego nibisanzwe ariko mu nyuma haraho usanga bijemwo basingeso mbi nkuko tuvuga ku bastar gasanga no mu queen video no woba uwo mukundanya asanzwe abizi ugasanga basi birahindutse bice bibi vya sérieux muri bo urukundo urabizi ko nta uruzibira yego mubu naje nashaka kuba ndagukunze n'ibintu ahubwo
ujya muntu wawe agira hateshi ageranya ukanishe asha ujya muntu wagira hateshi none rega n'ubu turashaka gukundana bavyumva nk'ugasanga twahuriye gusa ku kazi ariko ugasanga nyine ibiyago ni fresh iki niki urumva kandi bari en couple usanga wankunze birahindutse urumva rero ivyo rero bibaho birashika kandi urukundo ntibaruzibira urukundo rufise sense ruzana namwo ya rero urumva murashobora gukorana kumva nyine ko muhuje ikintu je niyumvira akenshi bakunda kuvuga ati abantu b'abastar basi abantu basanzwe bashaka babe aba artiste bashaka babe cinéaste abantu nyene baba bari populaire akenshi bavuga ko atarukundo baba bafise akenshi usanga bafise nk'abasheri benshi nyese agara aba playboy benshi naba nyene bavuga ati abantu b'abastar nta rukundo baba bafise kubgawe wo kwishura gwite kuri ico kibazo abastar n'abantu bafise urukundo kuko iyo batarukundo bafise nta feedback yoba ni vya bindi niba haje agastokaje ndagukora agufiriye iki niki agaca karaba ati mtoto oya eka ukiraho nyene sikuvuga ivyo oya kuko ngira barabanza kuraba tuko gasa gute ivyo nyene urabiraba none jewe wocuza ukacunyandikira ngo oya umugabo munyuma urabonye asa neza murajaye munyuma ukabona uwundi asa neza kumurusha ndakubwire abastar twebwe hari ukuntu ahubwo tuze turabe neza ngira n'imiti barayidusiga ivyo je mpora ndanavyiyumvira hari umukobwa ashobora kugutigita kandi agukunda fresh mana akagutwara no kumupfumu bati je nkeneye uyu muhungu dukundane none wombwira gute nka Fizo ntazi n'abana afise ivyo urabizi Fizo General Fizo umustar ntazi abana afise ni umustar urumva ni benshi terma Alvin uko nyene ni benshi bakidumu wo kubwira abana bakidumu urabatse ni benshi nawe ngira nta nabo yuharura so bisigura iki umustar aca muri vyinshi sivyo kandi urumva hari umwanya nyine bavuga ati erega nawe n'umuntu mali nuko yego ni giti nawe ndabizi uronka nk'ibibeje bize birakwiruka inyuma kare usanga nyene urumva twibico ahubwo nabandi ico babuze ubwo bustar sino disure 99% d'ailleurs y'abahungu aronse visibilité y'abakobwa nukuri yogira nk'ivyo abastar bagira none si yo bavuga ko ati abastar playboy nk'ubu wewe kumva nk'umustar avuze ko ari single ni kintu umva umuntu atoshobora gutahura ivyo yumva oya biragoye gutahura rero ahubwo iyo avuze ko ari single niho ahubwo rero aprofita nobwa kujya abana benshi kuko ari muri couple biramugora ingene aza kujera ya couple urumva no kwisanzura mu bintu mugavuze ari single ubuza wese ni twende ibana uco bitaho rero iyo umuririmbyi wanashaka apara umuririmbyi gusa umustar akubwiye ko ari single ahubwo ntuzonavyanga abastar kenshi n'abantu bari single sana bari single nyene kugira bagume barya abana none badakundana none oya mugabo arashobora kuvuga ati jewe ubuzima ndaburushe reka ndabe nyene mu baby nyene ari sérieuse iwana ndabupropose rero ico gihe rero uyo mukobwa urumva babigoye ko atahura yuko gute umustar ashobora kuba single or umustar we azana muri mind ziwe ahubwo ati jewe ibintu byo by'aba bana ikini no ndavyo shaka reka mbe pose ni concentre ku mukobwa umwe afise vision ama dupanga ibindi urumva uko nyene aho rero muri ico gihe biragoye rero ko aza kubwira umukobwa ngo ari single umukobwa apfe kumwemerera acavuga wapi ikini twakunda n'abastar turabazi ni alors que yarushe yarambiwe no kuguma vyaragura hariya abana tanazi bamwe bana bamwagiriza ataranabiwiwe urumva nene kubera ubwo playboy nyene ntashobora kubimenya ahubwo vyiza ni uko nyene abakobwa nyene novuga gute babatinye sino
umuririmbyi mpamvu umustar sinzi gituma mwavuga umuririmbyi ngira nivyo ukunda kurusha umustar yagukunze rero uri umukobwa simbona impamvu uwo mwankire kandi wabwo icyo mupropose avuga ati ahubwo tubigire vya vrai ha muntware abantu babibone ama tubandanye ubuzima erega ico rero kucumenya ko yagukunze réellement nico udashobora gutahura kandi nico udashobora no kubona ahubwo urazi ikintu batinya ndakunganiye ikintu batinya ni sweet avuga ati ndashobora kumwemerera sivyo mugabo naho no mwemerera ntiyazubura ubu baby azoguma abona yuko azurumva bana ariko baravuka muri kigihe ntubabona kare raba none ba Dev kwanza biri hose ugiye kuraba aba star benshi bazira viol rom aba star benshi yaba muri Amerika ba Kelly twarababonye ba Drake rom ba Michael Jackson banashaka nunga mu Burundi twarababonye mu Rwanda ba Davis D bagirizwa abantu urumva viol ubwana rero burabita ko urumva ariko Jorati ndakunganiye ikintu kimwe ahubwo abastar dufise n'imitima ikomeye kuko duhura n'ibi baby man nawe uvuga ati sasa nibiki ndaki urugwana nibiki Cyananira kwihangana tuni imitima ikomeye aho cyananira kwihangana kuko yaba turyamana n'abaturondera bose sinzi cyo vyumva nawe Defi oya kwikora gitaho yo kuvuga ngo turagowe ahubwo twe turagowe abastar turagowe umutima reka ndakubwire wana kenshi je kintu niyumvira abakobwa usanga barondera cyane abastar nyene avuga ati yo umustar arangyohera iki cyo tugahura akenshi usanga abadolescent ko just yoze ko oya ndakubwira igituma abastar benshi bafise abashugamami kandi babasha imyaka ariko abashugama minsi uko baba babashuhiye aramukunda nyine akavuga ati kayaga star kandaga basi par exemple ugiye no kuraba aba star kenshi bakunda gutwara n'abagore babasumvye imyaka Diamond na Ntuzenya nizari ntiyamusumvye imyaka n'uburorero bwinshi bw'abastar bakundana n'abantu babasumvya imyaka kubera iki yakurikiye inoti ikintu niyumvira abastar gituma mugabo sindi mu mitwe yabo simenye ico biyumvira ariko je co niyumvira baba barabonye abakobwa benshi kandi bakiri bato babashuhira babirukira rero igituma nibaze ko baba bakunda gutwara abo bantu usanga bakuze ndibaza baba babonye ko aribo baba bari mature nyene bakuze mu mutwe baba bati kuko umukobwa ashobora kuvuga ati umustar ndamwemera iki n'ibiki akamwandikira tuvyite rero munsi akabona uwundi nawe agaca aja kuri uwo wumva abakobwa nyene tuvyite ubushuhe ni ubushuhe wabo mbwa gusa abaririmbyi bamambe abastar kenshi baja kuri abo basumvye imyaka kubera ko baba babaguze turagitahura basi tuvuge bitangura nk'umushugamami amuhonga kuko kenshi ugiye kuraba nta mustar yo kwita muri erere ngo akundane n'umuntu amusumvye imyaka oya kenshi usanga yakurikiye iki inoti rero avuga ati none burya budemu je nifitiye umugore afise amahera sivyo oya budemu ni nagakenera nzokandikira turabahadurira mugabo kiya kimere kintemwo jewe ngume branding izina ryanje singwe up mambe singwe down ngume ndi up navyo wumva avuga ati je iyi noti sindayisiga walayi nina kenera kana keza ndazi ngene nzobigenze kimya kandi urumva sinzi biratahura sinone ko atamustar azoza kudodora ngo urumva ngo nawe karizara nyene hawe umuntu agakora umuti nanje mpaye sinokwana nk'ubu wewe rero reka nakubwire kadakubaza wowe umukobwa kwadikiye ati duhure canke iki wowe mujya utamunamuzi
umukobwa wenyene ni ari wakwirondereye none umva yaba yashatse je sufi gusa yuko mvuga ati uyu musto ari presentable nyene ewa tijya ntayemwe ntivyo kwanga ari nzera apanga iyo gahunda yoyo urumva ko imiryango biba yuguruye muri ico gihe nahone wari umustar uri en couple wari kuguha ntiwari kwanga sha ari kuvana rega nanje ndi umuntu rega wewe mutabona abana bo mugisagara we ari gihe nyine urabona shiri wawe kavuga ati waba muri kumwe gucya muko muragani ukabona nk'ugwana rwaguciye impande kubazika karabisha ijisho basiriye mwigenda ko ararengana sico carandake umutima ugasigara ati wisha gica abantu urababona rega bona byicutse ubona byicutse utanabikoze uko izina nibamara kuzima uziyumvira ati nivyara nahora mura bintu igiti niki ariko izina rero nijyahera akoresha umwanya wari we wese wewe mbe ubizi gute ko mutazovana niyo muri kumwe je cyo gihe twari kumwe niyo bon à cette époque twari turi hit aro ndibuka nari mfise umusito dukundana kwera kandi mwiza cuki kabisa ninkaraba ndaki ibi vyana sinzi kwera mara mu Burundi dufise abana beza wallahi urabibona ni so usanga nyene kana kirire kuyikiniki mutima urahabuka mara kandi wowe ubwo ati je kantayemwe nirazma naho ivya madamu vyashushera biragaruka hanyuma ni after abana bari mu rugo bakura bage hama bakayisubira kuyambara bageze muri ntuzenya bageze muri impande ya portable isubira kambara gasifresh umva we ntishobora kuvyihanganira ukavuga ati wapi so dukundana nabandi uri marié naho shaje vyovana kwe inkivyo wenye kwera ngira petitse naba narabirahiriye aho niho no ampesi yawe ni benshi babirahiriye ariko babirengako erega si ivyuma n'abantu erega umuntu kweka umuntu adashaka kubumbwa n'ingimwe sinzi impamvu ariko ikintu kimwe nk'ahandi ntushobora kubironka kuba muri kumwe oya si ivyo none ego urashobora kubironka ariko hari budasa none wewe kubera iki uhora uva muhiri wanyu kuvuga ati je ngiye mu kabari kugira amakomande yandi parce que manumva ndabishaka nyene ugati ngende kugerageza ibintu bifite rero ndakubwira ikintu kimwe twe turakurugwa cyane abahungu turi faible abyumva rero ubwiza bw'abakobwa ni sinzi ku muhungu nihagire nejo bundi umuntu azuza aravuga ngo nta mukobwa ngo giye ngo yoshitura ngo biki aragushitura fresh gusa ukihagarara ko ukajya umutima amenye gusa ewana ukavuga ati yewe ko iki cyara kwiri vraiment icyadanje kiyarenze no gitabira nta burofa ewana nta burofa mugiye ushirona habirenye wocu ari yakira nkuko naje oya kadakubaza nawe wumvise ko nawe yagiye ahandi nawe wovyifata gute boje cyambere ku muhungu umengo byose biremewe mugakiriza umukobwa urumva ni n'uburemere uramaze kubona no mu ngo muri umugabo n'umugore sivyo umugabo kujya gushurashura hanze naho umufata arataha nyene umuryango nyene ugakorana ati wamenje iki niki umugore akigumura agasubira iwabo umugabo akaca agenda kumucura akamucura bigahera muguru umugore wihembe nawe cuvyumva ijuru ribari ivyo bintu ntavyo ntahura kandi nta nivyo nshigikiye uravyumva rero umuhungu donature nyene umengo vyose biremewe mani muguru umukobwa ucumengo wamenje sana sinzi impamvu ntimumbaze vyinshi turakubaza kweko ibintu umuhungu yemerewe umukobwa adashobora kubikora uri umukobwa umengo uramenje sana why umuhungu wewe ataba menje uri umuhungu umengo tu vyose biremewe
sivyo umengo ni ibintu bisanzwe mugabo iyo imagine turavukana turi muhira sivyo we baraguteye inda jewe ndateye inda turavukana impande y'abavyeyi ninda wamenje ninda wamenje je rero sinumva oya ndiko ndakwishura hagati wanje nawe turacari muhira jewe ndahuye n'akana turavukana sivyo turavukana je ndateye igora umwana sivyo nyine nkiyanja kuvuga ati ivyo je bana hari akana kanyibinze nyine ndagatamwo cisanga nyine yana namuteye igori urumva no muri famille ngene bavyakira ugati waramuteye inda mugabo wewe nawe bace bagutera inda ninde muri ico gihe muri je nawe ninde nyine aboneka nawe muri societe we bacabwa kugihugu bagateye igori mwigo ya deo aba commentaire aza menshi nusana gusohoka uravyumva mugabo je urumva aravuga ati ntawe ku muhungu urumengo byose biremewe sinzi ko bitaho ukwiye guhindura mentalite ubwo urabitahura kameme abakobwa umengo bari muri yasi nyine yuko sinzi ntibaragera nyine kuri etape nyine y'ahantu bashobora kubatahura uravyumva muguru umuhungu umengo byose bisanzwe reka ndakubaza iyo uri umugabo kubera ko umugabo wanashaka mu mamizima baravyemera uri umugabo ugira nk'abagore babiri canke batatu sivyo mamizima baravyemera yego okay urumva handi hemerewe yuko umugore agira abagabo batatu canke babiri oya ntiwumva ko bigaruka hahandi nyene ku muhungu bengo ibisanzwe biragoye gutahura urumva ari hatari nko mu guheraheza ni iyihe mpanuro woha abastar badashobora kuba serieux mu rukundo urumva umukobwa wese aje ni twende peu importe ko yoba afise wakundanye canke adafise wakundanye nihe mpanuro woba jewe icambere umuntu sinomuha impanuro kubera sinovuga ngo ndabaha impanuro oya kubera umwe wese arafise ukungene abibona ko jewe nshobora kuvuga ngo ndiko ndabaha impanuro jewe nyene nka wa mbere kubicamwo bashaka ngo ni bahuje we ni wawe yaduha impanuro we yaduha impanuro bavyumva usanga ni ibintu umwe wese abazi ukungene yiyizi n'indero yahawe n'abavyeyi urukundo twabonye ku bavyeyi bacu nigo natwe kujya warose papa na mama bakundanye bakagaragaza gushika naho wewe uvuka uza kubera urukundo rwa papa na mama bawe nawe tahura ko ukwiye kugira urukundo muri wewe urugirira umuntu umwe mufitaniye ihangiro mufisi iyo mushaka gushika mu bisanzwe kujana n'uwari wese uje wese aza ndagutemwe guprofita mu bisanzwe Roma bijyanye sinzi ngira ni adolescence irimo avyo mu adolescence irimo sinzi no gushuha iki mugabo kenshi vyama birangira nabi haraho dukuramo ibigwara amada urumva ugasanga wateye amada bamwe amwe barakwagiriza atari nagwawe Roma abantu nyene ugasanga urukura ateranya yumvire je ndashobora kuba mfise umukopine uravyumva wewe tugakundana urumva wewe uzoba kura creya ntuzenya imishwano hagati yanje n'umukopine kandi uyu mukopine wewe jewe nanje mandabateranije ubundi munsi muzohurira mu ibarabara canke mu kabari ugasanga aragukubisa ikidaje ati mvira inyuma y'umugabo uravyumva ivyo byose kubera iki ni ibintu biza kubera iki kutabumbwa n'umuntu umwe izo rero ni ingaruka zinshi zigenda zirashika iyo udafise aho uhagaze muri make ngira nivyo novuga iyo udafise aho uhagaze ukreya ingorane nyinshi mu kibano ndibaza twanyutswe ariko je sinanyutswe nawe mbaza tuzogira partie 2 twanyutswe tuzogira partie 2 kabisa ndagushimiye cyane kwa twitavye
turagushimiye ku mpanuro utanze ku bastar ndibaza aho muri mwavyumvise si vyiza kuguma ujuragirika uhindagura ibi n'ibi na biriya kubera ko bifise ingaruka mbi nyinshi. Ego turabashimiye cyane kwa mwataye byinshi bari gukora muratwitabira turabashimiye. Merci namwe ndashimiye n'abariko baradukurikirana kuva ikiganiro kigitangura gushika gihere. Ndashimiye n'abandi benshi bagiye batandukanye badutera intege mu makomantere mu malike mu mashare mwese mwubahwe cyane. Nanje ndabashimiye cyane ku ruhande rwanje bariko baradukurikirana abakunzi ba Ghost TV abakunzi b'ikiganiro canje ndetse n'abakunzi ba Flex Boy mwese ndabashimiye ndabibutsa ku batarakora subscribe ni wa Ghost TV ku ma platform yose YouTube Instagram TikTok Facebook hose ni wa Ghost TV ndabasaba kugira share na comment mushobora kutubwira ati dukeneye ko mukorera ku iyi topic hama tukarondera ingene twoyikorera ko. Ndabashimiye cyane ari Ange Kesigira neza mu kiganiro Let's Vibe kuri wa Ghost TV. Ciao ciao.